ora ci ripigliamo tutto quello che lo conosco mi ha pesciato il cuore, la tutta navagna è nata vuota ancora ci sto eh? ti ha già imparato e ti ha già perduto questa è famosa, questa è famosa non ti preoccupavo io, c'è sto mare fuori, c'è sto mare fuori ogni scarafone è bello a mamma mia t'è rante Pitman seems to future